Je m'appelle Anita Black. Je suis née en 1920, à New York. Vous le savez pas encore, je vais sauver le monde. Mais putain, je vais en chier. Chapitre 2. Et s'enfoncer devint la norme. 1930. Bidonville d'Hoover City, Central Park. Mon enfance me semble un rêve lointain. Miss Thorne, une voisine, nous a hébergés après l'incendie. Elle ne peut nous garder plus d'1 mois. Il lui faut de la place. Ses cousins du Maryland débarquent à New York pour chercher du travail. Les familles se rassemblent pour survivre. Miss Thorne nous serre une dernière fois dans ses bras. Elle pleure à chaudes larmes. Elle glisse dans ma main un sac en papier contenant 2 pommes et des gâteaux secs. Après quelques nuits dans des hôtels lugubres, nous nous retrouvons sur le trottoir enneigé avec une valisette contenant des livres et les vêtements que nous avons pu sauver. Ma mère et moi nous installons dans une cabane de fortune. L'hiver s'étire, le froid nous brûle. Nous nous retrouvons dans ce camp improvisé en plein Central Park. La scène est surréaliste. Il y a quelque temps, régnait ici la plus grande prospérité. Des familles venaient s'y promener. Les hommes portaient le chapeau et le costume. À leurs bras, les femmes paradaient dans leurs dernières robes achetées chez Bloomingdale's ou Macy's. Les autos rutilantes se garaient partout autour du parc. On riait, on s'embrassait. Ce parc qui faisait la fierté des New-Yorkais est devenu un bidonville. La presse l'a nommé Hoover City, en référence au président américain qui a tellement tardé à réagir à cette crise économique. Cet imbécile, allant jusqu'à vanter, jusqu'en juin 1930, la bonne santé de l'économie américaine. Nous avons une tente avec 2 matelas. Les vols sont fréquents. La solidarité des premiers mois disparaît au profit du racket et des magouilles. J'observe ce manège avec mes yeux d'enfant. J'ai l'impression que le monde s'enfonce lentement dans une vase sombre et poisseuse. La Grande Dépression. Je me la dessine en sorcière affreuse, dont la robe longue est composée de nuages noirs. Elle n'a pas de bouche. Ses pupilles et sa rétine sont intégralement noires. Et elle a marché sur ma ville, sur ma vie, sans sourciller. Je l'imagine aspirer le bonheur. La barbe à papa rose sort de la tête des gens. Les billets verts s'échappent de leurs poches et se perdent dans la tempête noire de sa grande robe. C'est ainsi que je l'imagine, la Grande Dépression. Ma mère m'explique que c'est la bêtise et la cupidité des Américains qui l'ont créée. Elle n'est ni occulte ni fantastique. Elle est façonnée par l'avidité et l'ignorance. Il n'y a ni sorcière ni méchante ici, Anita. Le capitalisme sauvage est le seul responsable de cette situation. Tu as souvent entendu ton père parler de cette course effrénée à l'argent. Les Américains sont naïfs. Ils ont cru pouvoir avoir toujours plus. Tu entends bien ces mots, Anita. Toujours plus. On ne parle ici ni de connaissances, ni de savoir-faire, ni de spiritualité. C'est ce toujours plus matériel qui nous a conduits ici, qui a empoisonné ce pays. Cette paresse intellectuelle, cette absence de bon sens. Le gain sans labeur. La voilà, la Grande Dépression, Anita. Ne la vois pas comme un monstre d'histoire d'enfant. Ce serait lui donner trop de valeur.